w miłości pierwotnej zamyśle utkanej. Pośrodku wszechświata jak ziarnko w pustyni, tak szczelnie brak braków otula ramieniem, lecz mimo to pełnym mi serca nie czyni. Nie sumą przypadków, lecz z woli przedwiecznej wpisano mi w serce rytm mej tożsamości i wiedząc, kim jestem w tym czasu nawiasie, tak rwie się ma dusza do pełni wolności. Skąd więc ta tęsknota za tym, co ukryte? Skąd pęd ku temu, czegom sam nie przeżył? Byłbym pewnie śmieszny w spojrzeniu wszechczasu, czując w sobie pełnię, w którą bym nie wierzył. Skoroś we mnie złożył Ty o wszystek, Panie, to pragnienie bycia tam, skąd nikt nie wrócił. Dbaj o mnie całego, każde mięśnia drgnienie, bym tego pragnienia nigdy nie porzucił. Zdarza się tak, że w tym kościele, zwłaszcza w ciągu tygodnia, odprawiam mszę świętą sam. Ławki są puste. Wyobrażam sobie wtedy świętych, aniołów, moich bliskich, którzy już są w niebie, odprawiających tę mszę razem ze mną, bo przecież wierzymy, że tam, gdzie sprawowana jest msza święta, tam jest też świętych obcowanie. Ksiądz Rafał Ochojski, misjonarz Świętej Rodziny, Norwegia. Do Norwegii przyjechałem w 2020 roku. Od tego czasu aż do dnia dzisiejszego z niegasnącą fascynacją skupioną na ludziach, ale też i na kraju posługuję tu w Norwegii. I 23 maja w 11. rocznicę moich święceń kapłańskich dotarłem do Tromsø 2020 roku i zaczęła się właśnie wtedy moja wielka przygoda z Norwegią. Przez pierwszy rok byłem w naszym domu zakonnym w Tromsø razem ze księdzem Markiem Michalskim świętej pamięci, bo to też Pan Bóg jakieś zesłał takie doświadczenie, że znalazłem go, że zmarł, znalazłem go martwego pewnego poranka. Razem byliśmy przez rok i on był właściwie dla mnie takim nauczycielem Norwegii. On, siostry, które posługują też w Tromsø, siostry Elżbietanki, siostry Karmelitanki, które też spowiadaliśmy, to był mój taki fundament Norwegii, poznawania Norwegii. No i oczywiście kurs języka. Z racji tego, że była to jeszcze czasy pandemiczne, kurs językowy właściwie ograniczał się do kursu online. Były to lekcje z nauczycielem drogą internetową. Tylko w taki sposób można było to wtedy realizować. Po roku właśnie, a to miało związek też ze śmiercią księdza Marka, biskup zapytał mnie, czy by wyraził zgodę, żeby pracować w Narviku jako proboszcz. Po roku czasu powiedziałem, że jeżeli biskup uważa, że jestem w stanie, to ja mogę podjąć się tego wyzwania wtedy bardzo konkretnego. No i rzeczywiście, właściwie od 2 lat jestem proboszczem w Narviku. Jest to parafia, w której jest na chwilę obecną zarejestrowanych 444 katolików, ponad 40 narodowości. To też takie niesamowite, bo w czasie seminarium zastanawiałem się, który kraj wybrać, gdzie chciałbym pracować. A będąc w Norwegii mam właściwie wszystkie kraje, w których chciałem pracować jakby w jednym miejscu. Niesamowite jest doświadczenie mszy świętej, kiedy mam świadomość tak różnych ludzi w Kościele, modlących się w czasie mszy świętej, a jednocześnie z tak różnych kultur, z tak różnym doświadczeniem, z tak różną mentalnością, a jednak w czasie mszy świętej patrzących na ołtarz, widzących i myślących w taki sam sposób jak wszyscy. To jest dla mnie takie bardzo głębokie doświadczenie katolickości. Moja praca tutaj w Narviku to jest oczywiście praca duszpasterska, przede wszystkim sakramenty, ale to jest też i katecheza. Przygotowuję dzieci do pierwszej komunii świętej, do bierzmowania. Spotykamy się raz w tygodniu, w soboty, właśnie w salkach katechetycznych na lekcjach religii. Kiedyś przyszła mi taka myśl, że może nie tyle ja tu jestem wielkim apostołem dla tych ludzi, żeby ich nawracać, a być może to oni są właśnie tutaj po to, ta garstka, żeby nawracać mnie.
I niesamowitym doświadczeniem jest, kiedy człowiek cieszy się z każdego człowieka, który przychodzi do kościoła. Kiedy mam 5 osób na mszy świętej i przyjdzie ktoś 6. Zupełnie zmienia się optyka. Doświadczenie kościoła w Polsce, gdzie kościoły w czasie mszy świętej są przecież pełne po brzegi, w dalszym ciągu Bogu dzięki. To tutaj jest radość z każdego człowieka, który przychodzi. Kiedy mam 1 czy 2 osoby na mszy świętej, to oczywiście jest kazanie, msza święta jak dla tysięcy, tu nie ma znaczenia. Pan Jezus też zaczynał od 12 apostołów przecież. Zupełnie inne spojrzenie na rzeczywistość Kościoła i tak jak powiedziałem, docenianie jednostki, każdego człowieka, który jest. I to jest jednym z elementów, który bardzo mobilizuje i jest taką prostą radością, którą Pan Bóg daje bardzo często w tej misyjnej norweskiej codzienności.